Are you ready to learn everyday English? Lesson 182. A long weekend. Let's go. 연휴. A long weekend. A long weekend. 할 거예요. Will. 연휴가 될 거예요. Will be a long weekend. Will be a long weekend. 다음 주말. Next weekend. Next weekend. 다음 주말은 연휴가 될 거예요. Next weekend will be a long weekend. Next weekend will be a long weekend. 시간. Time. 쉬는 것은 To relax. 쉴 시간. Time to relax. 쉴 시간이 있는 것은 To have time to relax. 집에서. At home. 집에서 쉴 시간이 생기는 것은 To have time to relax at home. 난 집에서 쉴 시간이 생길 거예요. I will have time to relax at home. 자는 것은 To sleep. 더 많이 자는 것은 To sleep more. 난 집에서 쉴 시간이 생기고 더 많이 잘 거예요. I will have time to relax at home and sleep more. 마침내 드디어 Finally. 드디어 난 집에서 쉴 시간이 생기고 더 많이 잘 거예요. Finally, I will have time to relax at home and sleep more. 하이라이트. Highlight. 주말의 하이라이트. The highlight of the weekend. 바베큐. Barbecue. 주말의 하이라이트는 바베큐일 거예요.
The highlight of the weekend will be a barbecue. The highlight of the weekend will be a barbecue. 뒷마당에서 In my backyard. In my backyard. 하지만 주말의 하이라이트는 나의 뒷마당에서 바베큐일 거예요. But the highlight of the weekend will be a barbecue in my backyard. But the highlight of the weekend will be a barbecue in my backyard. 오늘은 여기까지. 구독과 좋아요. Thank you for watching. See you next time. 안녕.